Ar tini oro Kanchanpur ni DWD office o norok sokphaimani bahai tamoni bagwi phailaikha, kisa sai khwnari ble. Chwng immediate twi kwrwi chini prai 25 kilometer ahai jagao chini Tiprasa kami kami twi kwrwi. Hingke jate borokno immediate twi facility rinani bagwi chwng oro executive engineer tei SDO bai kok salaikha. Borok oro immediate twi rinani bagwi motamuti 10 to 15 crore ni bisingo borok kaisa oro project immediate khlainani bagwi kok salaikha. Hingke abo chwng resolution tini rikha, hingke chwng kha khlaio borok dakti dakti no khlai rikha bo project no. Aswkno, hambai. Thank you. Sir, tini dano oro electric office o phaima tamo kheno phai? Chwng kaisa committee decision nakha, 2000 theke 3000 families ni bagwi current line nangmani bagwi DGM bai kok salaikha. Hingke chwng resolution DGM no chwng joma rikha. Hingke bo inspection khayana, estimate khayana, hingke dakti dakti no chwng je Kanchanpur ni simi Monojora je o route o kaisa Imang ni Haping hinwi je city planning khai tongmani, o city o dakti dakti immediate current chwngnani bagwi borok bo process khainai, hingke aboni bagwi tini borok bai kok salaikha, dakti dakti borok thangwi area o estimate khlai. Aswkno, hambai. Khulumkha. Khulumkha Tripura hasteni joto takhuk bukhuk lukurokno khakchangmani tei chibai yapharo tinini o sairik damni. Hingke tini je oro sokpaiman hingke chwngni oro eko ha wari tongo. Oyango chwng Imang ni Haping project, o Imang ni Haping project oro set wngnai. Hingke dak temporary, apatoto temporary chwng oro nok tangnai tin set. Hingke khali hingke chwng oro construction wngnai, RCC construction. Chwng oro 1.5 lokho borok rehabilitation khainai, duita city oi, ayang Gosiram tei yango Imang ni Haping. Gosiram o project choli tongo. Tabuk sobse fastest project hingke chini oro school tei oro Imang ni Haping City Development Corporation hinwi chwng oro office khulokha. Ayang babai tei BSBC bank bo opening khai rijakkha 3 days, tini bai 3, 4 days choli tongo chini bank. Hingke oro tei school tongo, baithangni sal National Academy hinwi. Hingke chwng Sonibar tei Mongolbar, Sonibar tei Mongolbar chwng oro bazar achuknai phung 5ta ni simi. Hingke North district o je Tiprasa tongnairok jotono o bazaro phaiwi manwi phalpai mano, mwkhwtwng thaikwtwng je manwi manmani tei lukurok bazar chana bagwi oro phai mano. Sonibar, Mongolbar tei regular bazar bo tongnai. Sonibar, Mongolbar hingke chini Sonibar, Mongolbar hingke chini bazar bar tongnai. Hingke norok joto lukurokno, Tripura hasteni lukurokno bo koyo norok o bazar phai naiphainani bagwi. Mo chini check dam tongnai bwskango, belai kheno naithok. Tei chini eco park rok tongnai, ugulogo beautification, tei gairingni nok, 100ta gairingni nok khaijaknai, oro phaiwi beraiwi tongwi chawi thangwi mano. Chini Bru rokni chamung nungmung tei mwsamung kanmung chumung rok je bebakno oro manthogo, norok mwsamung live naimano. Chwng oro cultural complex, live museum, living museum bo chwng swnamwi tongo. Norok joto Tripura haste tongnai borok rok tei phatar haste tongnai borok rokno jotono koyo oro phaiwi norok bo oroni live no experience khainani bagwi joto.